Nĩnaũkethya mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, na naũthokya nthĩnĩ wa kĩvĩndĩ kitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kya ũiiti. Nĩ nake Ndakĩtalĩ Doctor Mũtuma, nyie nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, na twĩthĩwa tũineenanĩsya ĩũlũ wa ũwau wa kansa. Naũkethya na naũthokya ĩngĩ. Karibu ndakĩtalĩ kĩvĩndĩnĩ kitũ. Nũseo mũno. Nĩenda tũneenee ũwau wa kansa na tũtethye asyaĩĩsya maitũ, ala methĩĩtwe me na ũwau ũyũ na ala methĩawa maikũlya makũlyo kauta ĩũlũ wa ũwau wa kansa. Kwa tũtavye, yo kansa nĩ ũwau wa kyaũ? Kwa masyĩtwa nĩtawa Doctor Geoffrey Mũtuma, numĩte from Zambezi Hospital, na mũno mũno tũsyaasya ĩũlũ wa kansa. Kwoou kansa nĩ ũwau tĩkalĩte tĩkĩsya mũno, na nĩ ũwau ũthĩnĩtye andũ maitũ mũno, na ũthĩnĩtye andũ mũno nthĩnĩ wa Africa, nthĩnĩ wa Kenya, na mũno mũno mbaa kĩlembeta kĩlũ kya Ũkamba. Na nĩkyo kĩtumi tũkwona kana andũ aingĩ mũno ũmũnthĩ meũtũtia nũndũ wa kansa, na kansa nĩ ũwau ũnookie mĩtũkĩ. Kansa ti ũwau ũnaĩ vuvu tenangange, nũndũ nĩkwete ngĩsoma mũno andũ aingĩ kana kansa yevo kwa wingĩ, lakini kwa myaka 10 kana 15 mĩthelu nĩtwonete ũwau mwingĩ mũno wa kansa. Kya mbee nĩ kana nĩkunĩkĩte mũno ĩũlũ wa kansa, na mũno mũno nĩsyaasya ĩũlũ wa kansa nthĩnĩ wa KEMRI, kana Kenya Medical Research Institute. Nĩthĩĩtwe nĩtainya nĩtongoesya ũkunĩkĩli wa ũwau wa kansa. Kwoou ũwau wa kansa nĩ ũwau nĩsĩ mũno, na ũwau tũkũneenea mũno kwa asyaĩĩsya maitũ ũmũnthĩ, nĩ kana wĩse nĩmaelewa mũno kansa nĩ kyaũ. Kĩndũ kya mbee nĩ kana kansa ĩkwataa kĩla mũndũ, nĩkwataa syana, nĩkwataa iveti, na nĩkwataa aũme. Kya kelĩ nĩ kana kansa yĩ woo. Andũ aingĩ mokaa ũkesethya meona kansa ta ĩkyalya, na mũno mũno ĩla nĩ andũ kana mena kansa, mayĩtĩkĩla kana mena kansa. Kwoou matukũ maingĩ wĩsaa kwĩthĩa mayĩtĩkĩla kana mena kansa nũndũ kansa yĩ kyalya. Nũndũ andũ aingĩ monaa kansa yĩ kyalya, na monaa kansa nĩ ũwau mũndũ eew'a kana awete ũwau wĩsaa ĩthĩa nĩ mũwau mũno. Andũ aingĩ, 90% andũ ala mena kansa methĩawa me normal na methĩawa vai kĩndũ kĩthĩawa makĩw'a. Kĩla kĩvo nĩ kana kansa yĩthĩawa yĩ stages, na stage 3, stage 1, stage 2, stage 3 na stage 4. Andũ aingĩ mũno mamanyaa mena kansa mavika stage 4. Na mũndũ auma stage 1, stage 2 na stage 3 na stage 4 akua almost 10 years. They mean kana mũndũ ena kansa akĩsomanya kana yĩthĩawa yekalile mũno, nĩyakwata mwĩĩ na yaya mwĩĩ wake mũno, wesa kwĩthĩa nĩwethwa na thĩna. Nũndũ kansa ĩtena kyalya, matukũ maingĩ ĩla wĩ nayo na ĩla wĩ na kansa, vai kĩndũ kĩkwĩtwa kĩwa. Kwoou ĩla mũndũ avika stage 4 na wesa ĩthĩa vai kĩndũ tĩka, nĩw'o mũndũ ũkaa sivitalĩ. Na that's already too late. Nĩkyo kĩtumi andũ aingĩ na makosa ti ma patient, na makosa ti ma ndakĩtalĩ, nũndũ kana nũndũ nĩnasya kana kansa yĩ kyalya, vai kĩndũ wĩthwa ũkĩw'a, na vai kĩndũ wĩthwa nakyo, na vai kĩndũ andũ ĩsomanya kana wĩna kansa. Kwoou kansa no nĩ kyaũ? What's these things? Kĩndũ kĩĩ tĩkĩta kansa nĩ kyaũ? Kansa nĩ wimbu wa mwĩĩ, kana abnormal growth, mwĩĩ kwĩana ũte na mũvango. Mĩĩ yitũ mũno mũno yĩanaa na mũvango. Ĩla kala kana kanini nĩkaendeea na kwĩana, na watw'ĩka mũndũ mũima, wavika myaka 25, mwĩĩ nĩwaendeea na kwĩana, lakini wĩanaa ve mũvango. Ũkesethĩa embwa nĩ ũthyũ kana metho meana mena mũvango, embwa nĩ ĩtema yĩana na mũvango, na embwa nĩ mĩĩthi yĩana na mũvango, na kĩla kĩndũ kya mwĩĩ kĩanaa na mũvango. Lakini kansa nĩ ĩla mwĩĩ wambĩĩa kwĩana ũte na mũvango. Mũno mũno kwa Kĩsũngũ tũmĩtaa mad cells kana uncontrolled growth of cell, ũkesethĩa cells syaku syana site na mũvango. Na nĩkyo kĩtumi most cases mũndũ, nũndũ cancer nĩ cells sya mwĩĩ. Na ĩla cells sya mwĩĩ syĩkwĩana site na mũvango, vai kĩndũ wĩw'aa nũndũ no mwĩĩ wĩna mwĩĩ ũla ũngĩ, ũendee na kwĩana. Wĩana na kwĩana. Lakini wendee na kwĩana wĩthwaa ũte kwĩana nesa nĩ kwĩana. Ĩndĩ waĩle kwĩthwa ũyĩana. Tũ take example ya cancer ĩla mũndũ wĩthwaa syonekete. Mũno mũno ve cancer sya vaa mbee ĩtawa goiter kana cancer of the thyroid. Thyroid yĩ vaa ngingo, nĩwonaa andũ aingĩ maimbĩte vaa ngingo. Ũkethĩa ngingo ya mũndũ yaĩle kwĩthwa yĩ normal. Yĩ normal size. Na yĩ normal size, na ũkethĩa ndwene kĩndũ kimbu. Lakini ve cancer of the thyroid kana kĩla mĩtaa goiter, nĩwonaa kĩndũ kyambĩa kwimba. Na vai mũndũ ndew'aa woo, na ona andũ ala ũmũnthĩ mena goiter nĩsĩ andũ aingĩ mũno, na asyaĩĩsya maitũ ũmũnthĩ mena goiter, maiw'aa woo. Na vai kĩndũ methĩawa, in fact, wĩsa ũtavw'a nĩ mũndũ kana ngingo yaku kana nĩ mbimbu. Ona ũtaamanya. Kana ũkesa kwĩsisya, yes. Kwega ngũtile o vau namba kũkũlya. Yeah. We wimbu ũũ no ũke sehemu kana kĩlungu kya mwĩĩ chochote, kana ve kũla ĩkwataa? Wimbu ũũ umĩlaa? Wimbu ũyũ wa cancer kana cancer ĩkwataa kĩla vandũ vonthe pa mwĩĩ. Ve cancer ya metho, ve cancer ya manyũ, ve cancer ya mũnuka, ve cancer ya kĩkonde kyonthe, ve cancer ya mbwa, ve cancer ya nzwii, ve cancer ya nondo, ve cancer ya mavũi, kĩla vandũ vonthe vakwatwa cancer. Na nĩkyo kĩtumi nĩtĩsĩ ũneena kyu o ũmũnthĩ, tũmanye cancer syo siana ata, na ila ikwataa mũno nĩ syĩva. Nũndũ isu nĩsyo tũneenangĩa mũnangango. Nũndũ tenda tũmanya cancer ila 10 syĩvo kwa wingĩ nthĩnĩ wa Kamba kwitũ, kana Kambanĩ kwitũ, ĩndĩ siana, isu itĩsĩ ũneena, lakini kĩla vandũ vonthe va mwĩĩ nĩvakwatawa cancer. Vai vandũ va mwĩĩ vatakwatawa nĩ cancer, lakini ve ila syĩvo kwa wingĩ mũno. Kwoou ĩla mũndũ wĩna cancer, nĩkyo kĩtumi nasya kana nũndũ no mwĩĩ wĩthwa ũkĩana vate na mũvango, ndwĩw'aa na ndwĩw'aa woo. Kwoou is quite common, na kĩla kĩvo nĩ kana cancer ĩkethwa yĩ thĩna mwingĩ mũno, na ĩtina wa myaka 10 kana myaka 20 yũkĩte, cancer nĩyo ĩthwa yĩtuma andũ matũtia number one, nĩyo ĩthwa killer number one. Na cancer ĩkethwa ĩyũaa andũ aingĩ mũno mbee wa disease syonthe syĩ combined. So cancer is a serious disease. Cancer is a disease taĩle ũfocus more than anything else. Tũi focus about diabetes, about hypertension, kidney diseases, na tũi focus about diarrhea, na pneumonia, na TB, na HIV. Cancer is more dangerous. It's more dangerous disease and more disease ĩla ya kũaffect andũ aingĩ mũno nthĩnĩ wa Kamba kwitũ. Na yu ĩ, ndakĩtalĩ wasya kana nthĩnĩ wa myaka 10 yũkĩte, cancer nĩkwĩthĩwa ĩyosa andũ aingĩ, yani andũ makakw'a makatũtia. Yes. Ve ũndũ vekwa before myaka, tũtanavikĩa myaka ĩsu 10, ũkethĩa nĩtwaolanga ũndũ andũ methĩwa maitũtia kumana na ũwau wa cancer. Ũwau wa cancer nĩ complicated, kana ũndũ nĩnasya kana nĩ kana ndyambĩa ũkunĩkĩli kana research. Nambĩe research yakwa 2000 about cancer in KEMRI. Neeya andũ cancer will be a problem, lakini andũ mayakwatasya. Because I've already seen it as a doctor. Nĩnonete kana cancer ĩkethwa ĩna thĩna, lakini andũ aingĩ mayakwatasya the problem. Na nĩngũlilikana 2010, ngĩneena ũvoo wa cancer, the andũ maikwenda understand nesa. Lakini 2010 people nĩmambie kũkwatya nesa. 2005 andũ mayakwatasya nesa. 2010 mambie kũkwatya nesa. Na between 2010 na 2015, cancer nĩya became very common. We are talking about 5 years, 5 years, 5 years. Na yu 2020, cancer is very common. In fact, everybody now knows cancer is a problem. Mbee naasya kana we are sitting, kana we are sitting on a timed bomb. The bomb has already exploded. Yeah. Twenda ũmanya ĩndĩ tũna kwĩka na kĩla tũna kwĩka nakyo kĩĩ nĩkyo twĩkaa in Zambezi Hospital. Kĩla kĩ maana mũno ĩũlũ wa cancer ti kũiita na ti kũdiagnose. Nĩ kũtavya andũ ĩũlũ wa cancer, nĩ kana mesiĩe ne cancer. Maketha mesĩ. Maketha mesĩ. Kya kelĩ, vai ũndũ wĩka ũkesiĩa ndũkakwatwe nĩ cancer. Cancer ti ũmwe na HIV kana COVID, ĩkĩa mask, no sanitize. Cancer is not like that. So yo yũkaa yo mbene ĩkeyete mwĩĩnĩ waku. Ĩkeyete. Lilikana, kĩla mũndũ ena mwĩĩ wake. As long as you have got a body, you have high chance of developing cancer. Na kyo kĩtumi is more serious disease than any other disease. Kĩla kĩvo na kĩla asyaĩĩsya maitũ maĩle ũmanya kana cancer, it was common in Europe before. Nĩkyo kĩtumi me, I was trained in Europe, in Australia and in Britain. Na nooka Kenya, nĩw'o namanyie we will have a problem of cancer. Na ngĩneena ũu, people didn't know where I'm getting, nũndũ maasya, that time HIV was a major thing. Na andũ mayonaa there's need to invest on cancer research. Kana kũkunĩkĩla ĩũlũ wa cancer, mayonaa it was no need. Everybody, kĩla mũndũ w'onthe alyaĩlya ĩũlũ wa HIV, na alyaĩlya ĩũlũ wa TB, ĩũlũ wa amoeba na typhoid, na these simple, simple diseases. Vai mũndũ wonaa cancer be a problem. Lakini now ũmũnthĩ, cancer is common. Na nĩkyo kĩtumi nĩkwete na nĩnambie kũtia KEMRI nakunĩkĩla, na noona andũ mate kũelewa nesa, namba ũtia namba kwathi kwambĩa sivitalĩ yakwa. Na yu nĩnasyo KEMRI ĩngĩ nĩ kana nĩneeka research, na nambatavya exactly where we are. Nũndũ nĩkũlikana 2000, between 2000, 2012, when I was in KEMRI, I really gave people information, na nambĩa syĩndũ syĩndĩ cancer andũ maĩle kũatĩĩa. But they didn't take it seriously. It's now when they are taking it seriously. Like now, we are already late. We should have done it before. Kana ũsethĩa cancer is not common at that time. Nũndũ cancer, kwa nona nacha nĩ kana nĩ kwĩana kwa mwĩĩ kũte mũvango, na vai ũndũ wĩka. Ve syĩndũ syothothea kana syetaa cancer, wĩ ũkasethĩa mbau na kĩkĩ, nũkwatwa nĩ cancer, lakini syĩndũ sila syetaa cancer ũmũnthĩ, kĩla mũndũ nasyo. Ndakĩtalĩ, kweka namba kũtũnga ĩtina ngũkũlye ĩ. Yeah. Wasya myaka ĩsu ya, twasya 10 mĩvĩtũku, andũ masyaĩtye mũno ĩũlũ wa ũwau wa TB, ĩũlũ wa ũkimwi, HIV, yeah, yeah. Nĩ kũmaanisha kana ĩvinda yuyu, cancer ĩyesĩkĩe mũno na ĩyoaa, kana andũ nĩmo mataaosa na ũito, kana kwĩ ũwau ũkĩte wa cancer ũendee. Cancer yaĩvo. Cancer was, it was there but very rare. Kwĩsa kwona mũndũ na cancer was very rare. In fact, almost every village there's somebody, kĩla mũsyĩ, kĩla ũtũi ve mũndũ ũtũtie nũndũ wa cancer at this time now. Na kĩla mũndũ nĩwĩsĩ mũndũ wĩna cancer. Na kĩla mũndũ wĩsĩ mũndũ atũtie nũndũ wa cancer. Lakini 2000, cancer it was far, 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 far fetched. Nĩkũlika even ona mũvea wa ũiiti, na ngene ndeto sya cancer, iyosaa seriously. No, nobody was taking cancer like seriously because I had that experience. Nũndũ nthĩ sya nza na nthĩ sya mũingo cancer is so common. Yes. Na nĩkyo kĩtumi ithyĩ nthĩnĩ wa Kenya tũnapĩndũkie na tũnapĩndũa maũndũ maitũ, tũnekala ta andũ ma mũingo. Nũndũ ĩla wasya tũnekala ta andũ ma mũingo, yeah, wĩmaanisha ata? Wĩsĩ tene taamũka kwakya, taĩsaa mũvyũvyo. Ĩĩ, ĩĩ. Na taĩsaa nyama kwa vaati, kana wa ndũnyũ. Na mũno mũno tũyaĩsaa chai, twanyusaa chai, ĩĩ, na tũnyusaa sukali. Twanyusaa ũsũũ. Twanyusaa ũsũũ. Ĩĩ. Ũtena kĩndũ, ũtĩkĩte mũnyũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Wĩ mũthei. Wĩ mũthei. Na wa, yeah, na mũvya wa, na wa mũvya. Na tũiya wĩ mwee na mũvya na sandi na kĩvosina, isu, ĩĩ, andũ mayĩsĩ. Isu nĩsyo tũtaĩsaa tene. Lakini yu everybody, kĩla mũsyĩ kwakya kũu, kwamũka manyw'e chai, na manyw'a na yĩia, na manyw'a na mũkate, na manyw'a na chapati, na kyekĩwa sukali. Na ũmũnthĩ, ti ũthi mũno, ti ũtembea mũno. Nũndũ ve bodaboda, ĩĩ, na ve ngalĩ, na andũ aingĩ tũtwaa ngalĩ. Wauma, andũ aingĩ, wauma nyũmba kwaku, ũlika ngalĩnĩ, ũkathi, ũkathi, no ipark, na ũkĩpark ngalĩ near lift, no ithi near lift, ũyambata, ona ndũing'aĩa stairs. Na these stairs, na ũthi ũyĩkala nthĩ. Ĩĩ. Those are the things which have changed life. Nĩkyo kĩtumi kwona cancer is very common. Nakyo kĩtumi, the major cause of cancer is diet. The major cause of cancer is diet. Lĩu ũla tũũya is not good food. Nũndũ ndilikana tene taĩsaa chapati Christmas kyoka. Ũmũnthĩ tĩsaa Christmas, chapati every day. Nĩw'o. Tĩsaa nyama. Mwe mũndũ wĩsaa nyama kwakya akaya sausage, wĩthwa akaya nyama. Saa moja akaya nyama, wĩthwa akaya nyama. That eating of meat, that's where the problem is. Tene sukali ũyaĩ kw'o. Matukũ aa sukali is very common. Tene taĩsaa mbemba yonthe, tũmĩtaa whole grain, kana wĩmbĩ, kana mũvya. Ĩĩ. Ũmũnthĩ tamba kumya kĩndũ kĩla kĩseo kya mbemba tũkekya ĩtheka. Tũkathiĩwa kaa kaseo ka nthĩnĩ. Number one, kaa ka nthĩnĩ, that's where problem is. Na nĩkyo kĩtumi, major problem ya cancer becoming very common is because cancer yĩvo kwa wingĩ mũno ũmũnthĩ nũndũ wa kwĩthwa tĩya lĩu ũla refined, shifted food, lĩu ũla wĩsĩlĩte mashininĩ, ũyũka in your table. Tenda taĩsaa lĩu umĩte mũũndanĩ, ũkoka mesanĩ, ĩĩ, ũkaya. Ũkaya. Lakini wĩ fresh. Lakini lĩu mwingĩ wĩsĩla mashininĩ, na nũka in your table. That's where the problem is. The processing of the food, vu nĩvo thĩna nĩ. Na nĩkyo kĩtumi matukũ ano, cancer is common and will be very common. Na nĩkyo kĩtumi, in this time, cancer is common between 20 and 50 years. Andũ above 50 years, nũndũ manambĩĩa ũya naĩ mĩtũkĩ. Ĩĩ. Lakini andũ ala me between 20 and 50 years mambĩĩa ũya naĩ tene. Nũndũ andũ ala masyaiwe maybe by the 70s, that is 80s, mambĩĩa ũya naĩ from the word go. Nũndũ methie mainyw'a chai, ĩĩ, na methĩa kwĩ chapati kĩla mũthenya, ĩĩ, na methĩa tũya mũtu ũla shifted. Ĩĩ. Nũndũ that's where the problem is. Yeah. Nĩ sawa. Na yu ĩndĩ, ndakĩtalĩ na mũsyaĩĩsya witũ, twĩamba kwosa ũthyũmũo o wa ndatĩka nini. Na ĩndĩ twĩsyokethya tũendee na kwĩvundĩa nja mũno ĩũlũ wa ũwau ũũ wa kanza, tũmanye mĩvaĩ kĩvathũkany'o ya ũwau wa kanza. Ĩtina ya ndatĩka mbũthũ, nĩtũsyokethetye.